Assalamu alaikum. Aññí ekkán zoruli hotá loina házir óiyi dé nojuwanor muúntu. Hás gorí Bangladecór mazé zun niki nojuwan báiyain asé, onoráre añár torfóttu aññí ekkán hotá hoiyúm onoráre. Te ek lombor mazé añáráttu Allar dhor táa foribó, dui lombor mazé maa bafor dua laibó, maa baforé kédmot gorá foribó. Añára zudi ki, añára onorá beggúne zudi ki foicá ola dhoóñr manúic óito mone hoódde óile, buzí no faró? Toi añára onoráttu beggúnottu ki gorá foribó? Nojuwan zuún niki báiyain uçér, 15 bosór óite 20 bosór óiye dé social media mazé ham gorédde báiyaindor hotá hoóidde. Ítararé añáráttu mouka diya foribó, aró ham goró. Onorár demakor mazé ziyán aiyér yián goró. Beggún foicá ola boni zogói. Te ehón aiyédde zobana ibá, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 5 bosóror bútor onlainor mazé foicá hamai faribó. Añárar nojuwan báiyainde mehénnot gorí há no foribó. Fóñça mari há, fóñça mari ene kéti gorí ene há no foribó. Buzí no faró? Duk gorí ene há no foribó. Onlainot foicá hamai faribó. Onlainor mazé foicá hamai ene nojuwan báiyain une ki gorí faribó? Añárar decólla ham gorí faribó báiyain. Aññí uggúa maincór nam dóijjom, yar age nam dóijji. Toi zibá niki Ruwel Khan hoór, yar age hoilam, yar age maincé no sinito. 1 bosóror bútor, 2 bosóror bútor maincé duniyair maincé añárar koume kiyólla siner, íte bála mesej diyé dé, bála somajore mesej diyé dé, ótolla siner dé no. Íte hodin hotá tuli dóijje. Zun niki elomdar asé, zun niki Ingilic zaner, zun niki elomdar asé bidecór mazé ba kemor bútore, Bangladecór decót zun niki matá ola asé, demak ola asé, zun niki poçá leká asé, ítarar hañsé ekkán hotá tuli dóijje, onorá Ruwel Khanor sailenor mazé zaiyóne, íte uggúa Ingilícor mazé hodi uggúa gana goijjé, toi Ingilícor mazé gaiyé dé, íin beggín hotá tuli dóijje dé. Toi Ruwel Khan yá uggúa ezzon uiththé dé, aró 50 zon, 100 zon, 200 zon ók aró. Toi bada na, decólla ham gorí fariyum báiyain. Onorá buzí farór né? Añárar abas honó, beggúnor abas ek dhoilla no. Buzí no faró? Ezzonor ek dhoilla, dhoilla abas. Ruwel Khane ham goríbo de yían, aññí honó gorí faijjum né, aññí zindigit uddú gorí no faijjum. Aññí ham goijjum de yían, Ruwel Khane ham gorí no faribó. Onorá buzí farór né? Ere ezzonor ek dhoilla, ek dhoilla demak, ezzonor ek dhoilla, ek dhoilla abas. Are beggúnor honó ek dhoilla demak né? Allaye honó ek dhoilla diyé né demak? Abas honó ek dhoilla diyé né? Ator honó fuainna né? Beggúne ham gorí zouk, onlainot ham gorók, aziya ziyán goríbo gorók. Añára onoráttu mouka diya foredde. Zun niki nojuwan báiyain uçér, ítararé añáráttu ki gorá foredde? Mouka diya foredde, sofot gorá foredde. Toi bade na añára decólla ham gorí faijjum. Toi yar fore bidecór mazé, Malaysiar mazé, Amerikar mazé, Saudi Arobot, Indiar mazé, Hyderabador mazé, zun niki biya cadi ói giyói, onoráttu añárar Ruáingga hotá fuainzaindóre zoruli cíkabolla. Eçé boóut zone añárar Ruáingga hotá no zane de boóut zon táibo. Kiyólla buli hoilé, añáttu Alla dile tinnúa fua asé, uggúa morotfua, duwá zerfua. Añár fuainde añárar hotá no zanito. Tui cíkaiyé de Bangladecóttu. Naniye kol gore, baba tará kol gore. Te ekkán duiyán, ekkán duiyán engori engori hotá cíkke de añáráttu. Bicí duk giyé hotá cíkaite. Zerfua gura báiye aijjó no zane. Abbe gura báiye. Buzí no faró? Te añárar hotá añárar fuainzaindóttu laibo. Decót añára zai no faillé añárar fuainzaindóttu, añárar fuainzainde hámaká zai faribó. Toi zun niki aññí hotá hoitó saidde, zin niki nojuwan báiyainde ham goittó sar, YouTuber ók, ze ók, ítararé añáráttu doóñr gunóttu cóñço gunóre mouka diya foredde. Kiyólla añáráttu ekkán dec asé. Onlainor mazé beggúnottú ettefak ówa foribó añáráttu. Hotá ekkánor mazé aá foribó, beggúne mocuwara gorí ekkánot aá foribó. Onlainor zoriya añára ham gorí faijjum de báiyain. Te onlainor mazé ezzonoré ezzonoré théng gola dile, át gola dile, iín añárar luksán báiyain. Buzí no faro, aññí tuáñre attack goillé añár luksán. Kiyólla? Abasor dhoilla né honó? Aññí ham goijjóm de tui gorí no faribá, tui ham goríba de aññí gorí no faijjóm. De ótolla. Buzí faijjó né? Te añára ezzonor hotá ezzone hoilé, yíanor mazé aññí gom gorí luksán dekír báiyain. Añára ezzonor hotá ezzone no hoi, tuáñr demagor mazé ziyán asé yían goró. Buzí farór né onora? Tui online ot थó, tui ziyán goríba goró, tuáñr demagor mazé ziyán asé yían tui gorí faribá de. Tuáñr ham tui gorí faribá de. Tuáñr ham aññí gorí no faijjóm. Aññí tuáñr hotá kiyólla hoiyóm? Tui añár hotá kiyólla hoibá? Onora buzí farór né? Báiyain, añár demagor mazé ziyán asé yían aññí hoiyí de báiyain. Toi hotá lamba ói zargói de tolla. Toi incállah onorár loi aró mulakat. Aijjó ók, hailla ók, foór ók, zetúdin, zetúnot fari etúnot Allah dile mulakat óiyum. Toi hotá zodi gom lage de óile báiyain, share gorí diba. Toi arekkán hotá hoilá asóttu báiyain. Añára insán, insanottú golti ói zagói. Yían añára onora mind gorí no faijjóm. Buzí faijjó né? Golti ói zagói. Honó aziya sóol, aziya kura, te januar, ítarattú honó golti no, añára insanottú óde báiyain. Hotár zoriya, muk yiánor zoriya. Buzí farór né onora báiyain? Tuáñr ham tui goró, añár ham aññí gorí. Ezzone ezzone attack gorón, yían añárár luksán. Añára beggúne miliyóne decólla ham gorí, partilla ham gorí añára. Toi aññí hotáre rakí báiyain. Assalamu alaikum.